Куллен спортпа туслӑ ҫынсем халӑхӑн 55 процентӗнчен кая мар пулмалла. 2024-мӗш ҫул тӗлне Раҫҫей Президенчӗ Владимир Путин ҫакнашкал тӗллев лартнӑ. Ӑна мӗнле пурнӑҫа кӗртмеллине Мускавра ҫӗршывӑн спорт министерствинче сӳтсе яврӗҫ. Унта Патшалӑх Канашӗн физкультурӑпа спорта аталантаракан ӗҫ ушкӑнӗн пӗрремӗш ларӑвӗ пулчӗ. Аса илтерер, ҫак ушкӑна ертсе пыма Владимир Путин Чӑваш Ен Пуҫлӑхне Михаил Игнатьева шаннӑ. Тӗп ыйтусене Раҫҫей спорт министрӗн ҫумӗ Марина Томилина уҫӑмлатрӗ. Тӗл пулура темиҫе тӑрӑхри кӗпӗрнаттӑрпа спорт министрӗ вырӑнти лару-тӑрупа паллаштарчӗҫ. Спорт кулленхи пурнӑҫ йӗрки пултӑр тесе патшалӑх нумай ӗҫ-пуҫ йӗркелет. Регионсенче сывлӑха ҫирӗплетмелли керменсем, стадионсем туни паллах аван. Анчах та нумай ҫӗрте специалистсем ҫитмеҫҫӗ иккен. Спорт шкулӗсенче те тренерсем кирлинчен сахалрах. Пӗтӗмӗшле илсен вара спорт тытӑмӗнче йӗрке тумалли чылай-ха. Калаҫӑва хутшӑнакансем ҫак тӗллевпе патшалӑх шайӗнче ятарлӑ программа кирлине каларӗҫ. Калӑпӑр, шывра ишме вӗрентес тӗлӗшпе ҫакнашкал ӗҫ йӗркине хатӗрлесе ҫитернӗ ӗнтӗ. Халӗ ӑна шкулсенче вӑя кӗртме пуҫлаҫҫӗ. Пӗчӗккисене кӑна мар, аслӑ ҫулхи ҫынсене те спортпа туслашма пулӑшмалла. Ӗҫ ушкӑнӗн ларӑвӗнче пӑхса тухнӑ ыйтусене пӗтӗмлетсе Михаил Игнатьев Раҫҫей Патшалӑх Канашӗн ертӳҫине Владимир Путина хыпар ярать. Унта Чӑваш Енре пурнӑҫлакан паха ӗҫсем те вырӑн тупӗҫ.